Хими, биологи, физика, математика предмечӗсене вӗренме тата та кӑсӑклӑрах. «Шкул тата кванториум» ятпа авӑн уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа Шупашкарта ҫӗнӗ проект вӑй илнӗ. Унта пурӗ 11 шкул хутшӑнать. Ҫапла халӗ ачасем партта хушшинче ҫеҫ мар, ҫӗнӗ йышши оборудованисем усӑ курса опытсем урлӑ тӗрлӗ предмет вӑрттӑнлӑхне ӑша хываҫҫӗ. Кванториумри майсем пирки каласа та пӗтереймӗн. Кунта чӑннипех те аталанма мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Шкулта эпир кӗнеке тӑрӑх вӗренетпӗр пулсан, кунта тӗрлӗ опытсем лартма пултаратпӑр. Мана та, пӗрле вӗренекенсене те питӗ килӗшет. Кунта эпир тулли кӑмӑлпа ҫӳретпӗр. Вӗрентӳ предмечӗсемпе танах хушма пӗлӳ те илеҫҫӗ ачасем технопаркра. 5-мӗш гимназинче пӗлӳ пухакан 8-мӗш классем тӗслӗхрен робототехника уйрӑмне суйласа илнӗ. Даниил Кустов 2 ҫул каялла юлташӗсеннипе кванториум ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ. Унта ҫӳренишӗн пӗрре те ӳкӗнместӗп, пачах урӑхла, роботсем ӑсталасса тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ вӑл. Кунта вара мӗн шутлани пурнӑҫа кӗнӗ ҫамрӑкӑн. Технопаркра иртекен вӗрентӳ урокӗсенче шкулти учительсемпе танах кунти педагогсем те уроксем ирттереҫҫӗ. Шкулпа технопарк ятарлӑ килӗшӳ тунӑран урокра илнӗ паллӑсене тӳрех электрон журнал ҫине куҫараҫҫӗ. Палӑртма кӑмӑллӑ, ытти вӗрентӳ учрежденисем те шкул тата кванториум проекта хутшӑнма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.